Nii, tulime siis jälle kalale. Praegusel ajal järgi hästi tuleb, et tulime siia ühte salajasse kohta, mida me ei tohi avaldada. Kohalikud kalamehed ei luba. Siis siin jõudsalt lagastatakse kogu aeg. Nagu näha siin praegugi, on mingi sodi vedele peale maas, aga noh, kus ei lagastata. Igal pool sodi vedeleb, aga noh, keegi ei taha seda oma kodukanti ja kui meil siin spetsiaalselt öeldi, et ärge öelge, kus te olete, siis me ei ütle. Aga nii, sööd sai sisse visatud ja vaatame, mis siis tulema hakkab. Koiva sai esimese kala kätte täna. Noh, mitte suur särg, aga nii kui meil särgedega kombeks ikkagist, et meil lähevad kõik voblaks. Jaa. Noh, kuidagi üli vaikselt võtab siin täna. Jaa, et tuult ei ole. Noh, tuli natuke suurem ka nüüd üks. No vaatame. Saab. Sain juba ilus. Sain suure särje. Koiva sai ka päris korraliku särje, jah. Jaa. Ehk ikka ei ole kõik kadunud veel, kuigi siin eriti midagi ei toimu. Jube vaikselt. Näkitsevad. Äkki hakkavad ikka mingi aja peale võtma normaalselt. Täna on midagi jahedam ka. Viies särg siis? Ei, tegelikult võibolla isegi kuues. Loe üle, kui ütles. Viis või kuus? Vaatame. Tule nagu eriti midagi. Ikka tuleb vaikselt. Mis sellel viga hakkas, see võttis nüüd tõuku. Ei, no vaata, see on tal poond veel ümber selle koonu kuidagi siin. Ei ole, kuule. Vaata, kus sellele konks on selle koha peal kinni. Kõhtu tõmbasid kinni talle selle ju. See kogemata otsa, vaata. Võtta, saad kaugilest lahti. See hakkas kohe, pani minema raisk. Jaa, aga see ei teil kogemata kinni. Vaata, kus konks on. Kohe, oota, ole nüüd, mis nüüd juhtuma hakkas, kohe tal koivarde ka. Näite, kus tal see konks oli siin all, näed. Mis me teeme, et lasem tagasi? Ei, no muidugi, keelu aeg on praegu, loomulikult läheb tagasi. Vaatame, kuidas ujub. Sain nüüd viga, sest nad soovid. Ei ole, ta näda midagi, kasvab see kõht kinni tagasi ja... Nüüd ei tea, kuhu minna. Mul ikka käsi valmi. Teeme siis kiire. Kiire söögi vahepeal siin. Hetkel on jälle siuke paus, et üldse keegi ei võta, et siis vaatame. Sööme ära ja küll hakkab võtma jälle. Päike ei paista peale, siia päris otse enam. Ai, just hakkas tulema üle puude. Jah, juhu siis hakkab kohe uuesti võtma, siis ärgtab päikest. Kohe kui jäfardad, et hakkad minema, sest tund aega pole kara võtnud, kohe tuleb selline mölakas otsa. Nii et tundub, et ma vist ikka veel ei lähe ära. No, ootame veel natuke, jah. Päris ja kõht on ka paks. Jaa. Marja täis. Võibolla, jah. Nii, päss sai ka oma esimese särje praegu. Jah, aga siiski päeva suurim kana on niimoodi ka. Pässil midagi ei võta, me siin enne vist mõtlesime, et kas pässile näpud pisiseks jääd või mis värk see on, et annab siin vakladele halba lõhna ja millegi pärast üldse ei tule temal täna, aga üks auk ka tuli verselt pidi. Kõige suurem kala on ikkagi minuti. Noh, me hakkame nüüd minema, midagi palju ei saanud, aga midagi siia koti põhja ikka saime, et mõned. Jah. Aga minema, jah. Noh, tuleb see kord natuke lühem kalavideo. Täitsa tore päev oli. Jah. Ja küll. Pässi kukkundki täna vette jälle. Aga noh, pole midagi. Järgmine kord võib olla, jah. Ja küll.